Ya después del partido de ayer y ver lo que tuvimos que ver todos por redes sociales, sobre todo en Twitter Barça, nos faltaba la noticia de que un grupo de socios estaría haciendo una quedada, movilizando a más socios para hacer una moción de censura allá en Laporta. O sea, no sé, me parece la verdad que surrealista. Pienso que hemos perdido completamente el norte de dónde estamos, de la situación que tenemos, de dónde nos dejó Bartomeu y precisamente por ahí es por donde quiero empezar a hablar. Por la situación donde nos dejó Bartomeu. Yo allá por un poco antes, bueno, ya un par de temporadas antes del Burofax de Messi, yo con una cuenta muy pequeña, como tenía en aquel entonces y sigo teniendo ahora en Twitter, Instagram, por todos lados, intenté hacer campaña, movilizar al máximo número de personas posible para hacerle una moción de censura a Bartomeu. Estaba claro que se estaban pagando una barbaridad en salarios. Ya cuando yo ya dije, mira, tío, me parece increíble que estés haciendo esto, fue cuando Bartomeu decidió hacer la campañita para él mismo, sin darle ningún tipo de apoyo o credibilidad a Luis Enrique por el triplete que acababa de conseguir. Luego ya fue la continuación de la marcha de Neymar, que eso sinceramente no lo vi mal, me dolió, porque Neymar fue el que decidió irse, pero los 222 millones que nos iba a dar el Paris Saint-Germain lo vi como lo que era, un regalo del cielo, donde si hacías las cosas medianamente bien, pues es que te podías reforzar al punto de que a día de hoy seguiríamos en un estado de grandeza absoluta. No se hicieron las cosas, se gastaron 140 y pico millones en Dembélé, que nos hacía falta un extremo, pero considero que si se hubieran hecho las cosas más inteligentemente, tú fichas a Dembélé por 70-60 millones antes de que se pague la cláusula por Neymar y bueno, porque tú por huevo tienes que saber que están interesados y se van a llevar a Neymar. No se hizo, luego cuando podía fichar también a Mbappé, que estaba claro que los fichajes eran Dembélé y Mbappé, no Coutinho, pues se ficha ya a Coutinho, bueno, se ficha a Dembélé sin que haga pretemporada, no hay ningún plan para él, luego fichas a Coutinho supuestamente para que juegue de interior y lo terminas poniendo en la misma posición donde te ha gastado 145 millones en Dembélé. Luego no apuestas por ninguno de los dos, fichas también a Malcolm, que creo que nunca vimos un Dembélé Malcolm en la delantera y si lo vimos fue 20 minutos. No sé, un sinsentido absoluto y ya desde aquel entonces suplicaba por todos lados que se le hiciera una moción de censura a este hombre porque cada vez se pagaba más y más y más y más. Se gastaba más, luego se fichó a Griezmann sin ningún tipo de sentido, un despropósito total y el socio, el mismo socio que por aquel entonces nadie tuvo huevos a hacer una moción de censura, hoy le quieren hacer una moción de censura a Laporta cuando Laporta coge un equipo con Koeman fuera de Europa, de cualquier competición europea, con un salario, bueno, que el Barça es que estaba al borde, estaba a punto de ser Sociedad Anónima Deportiva. Pues bueno, Laporta coge a ese equipo que promediaba, creo que eran 50 puntos cuando se va Koeman. No sé, es que me parece de verdad surrealista de ser incluso rozando, no sé, alguna enfermedad mental crónica, contagiosa en todos los culés. Bueno, esa enfermedad no es mental y obviamente es de la sociedad, sobre todo de Florentino, que dijo que había que hacerse con el control de los medios para dominar el relato. Pero bueno, ya iré a eso. Laporta te coge un equipo que promediaba 50 puntos para quedarse fuera de toda competición europea. Lo subsana económicamente, reestructura la deuda a largo plazo, la que teníamos a corto plazo, que esa era la peligrosa, consigue la financiación para el nuevo Camp Nou, lo avala de su bolsillo, trae a Xavi, nos metemos segundos cuando nadie daba un duro por nosotros, todos decían que no íbamos a entrar en Europa en las próximas temporadas, no íbamos a ganar un título en los siguientes 10 años, se acababa de ir Messi, bueno, aún así apuesta por un Xavi inexperto en el fútbol de élite, pasamos de ser novenos a ser segundos, incluso con un momento que tuvimos ahí que podíamos habernos enganchado a la liga después del 0-4 en el Bernabéu. La siguiente temporada se activan las palancas. Tebas hace todo lo posible para que el Barça no pueda reforzarse activando normas nuevas antipalancas cuando no tiene ningún sentido porque el socio ya votó
que el propietario del club no es la Liga, no es Tebas, es el socio del Fútbol Club Barcelona. Pues Tebas se la sudó, le sudó los huevos la decisión del socio culé y del aficionado culé, implementó las nuevas normas antipalancas y bueno, en el único verano que el Barça se pudo reforzar medianamente bien, se gana la Liga de Paliza, se gana la Supercopa de Paliza y en Copa lastimosamente no se elimina porque se nos lesiona, creo que de los 11 titulares se nos lesionaron 6 o 7 para jugar la ida y la vuelta. Nos elimina el Madrid. En Champions nos toca en la primera temporada de Xavi, donde solo llevaba media temporada hasta ese momento, uno de los grupos más difíciles de la historia de la Champions. Se compite hasta el final. Nos atracan en Múnich y nos atracan en Milán. Y por eso no se pasa. Incluso yo creo que esa Champions la hubiera ganado el Barça. Bueno, nunca se sabe, pero yo creo que sí, puesto que el camino que le tocó al Inter era un camino de Conference League. O sea... Pero bueno, ya ahora nunca lo sabremos y la primera temporada de Xavi completa es un absoluto éxito. Le gana la Liga de Paliza al Madrid, la Supercopa de España al Madrid con paliza y baile en la final. Y bueno, ahora esta temporada, pues por muchos factores, entre que lo máximo que te has gastado han sido 3 millones por Oriol Romeu, todo el centro del campo lesionado, se te va Dembélé, que es tu máximo referente en ataque, se te va Busquets, que es tu máximo referente en el centro del campo defensivamente hablando, se te va Kessie, que era un jugador que aportaba mucho saliendo desde banquillo físicamente, cubriendo todo el campo. Y bueno, se convierte en un cambio de ciclo donde no te puedes reforzar como deberías en esto que hemos visto. Luego las ayuditas arbitrales sistemáticas al Madrid en cada jornada, que simplemente no robando en los dos clásicos, el Barça tendría 6 puntos más y el Madrid 6 puntos menos. Una diferencia de 12 puntos, que ya digo yo que el Barça como mínimo hubiera competido esta liga hasta el final. Pues bueno, ayer se pierde contra el Girona en un partido que refleja la temporada, porque realmente el Barça de estos partidos ha tenido muchísimos. Un partido que sinceramente era para meterle 5 o 6 goles al Girona. Por falta de efectividad y acierto en las áreas se le regala el 2-2 al Girona y ya de ahí el equipo no puede reaccionar. Gana el Girona y bueno, aquí se monta la Segunda Guerra Mundial, ¿no? O sea, socios pidiendo la moción de censura a Laporta, todo Twitter Barça prácticamente pidiendo la cabeza de Xavi, que si estamos a tiempo de ir a por Flick, que o lo eche Laporta o lo hacen una moción de censura. Un asco que es increíble el asco que me está dando el barcelonismo ahora mismo, ya no solo ahora mismo, desde hace un par de años, que sí que he empezado a ser más consciente de lo que es esto. Y bueno, luego tienes que ver la argumentación de esta gente. No, es que no vamos a ir a la Supercopa. ¿Y qué? ¿Y qué? Si luego el Barça gana de paliza la Supercopa al Madrid con una exhibición en la final porque claro, como desde Madrid dicen que la Supercopa es un título menor, pues vosotros que sois tontos, sois disminuidos mentales, con todo respeto a la gente que tiene esa condición, porque esa gente no se merece la comparación con el culé, porque el culé obviamente está 1000 veces por debajo de ellos. Eso. No te clasificas para la Supercopa de España y hacen un drama, pero luego la ganas y el culé te dice que es un título menor porque te lo dicen desde Madrid, desde el Marca, el Chiringuito, el As y la Caverna en general. Yo es que lo único que... Ya hice un par de vídeos, si es que los estaré poniendo por aquí hace 2 o 3 semanas, donde decía que o terminábamos ganando todos los partidos de la temporada convenciendo o se iba a hacer muy difícil este final de temporada y el inicio de la siguiente. El equipo viene compitiendo ya bien desde que Xavi anunció que se iba y desde que ha anunciado que se queda, sigue exactamente compitiendo al mismo nivel, no nos engañemos. Bueno, pues nada, hay que aguantar aquí a esta gente que le sigue comprando... Bueno, si es que ya lo dijo Florentino, en el momento que me haga con el control de los medios de España, controlo el relato y el mensaje y ya con eso a vivir, pues ya está claro, ¿no? Está claro en el momento que, por ejemplo, a Vinicius, siendo un provocador, que ayer gana la Liga y lo primero que hace es acordarse del Barça, no es la primera vez que se acuerda con el mensaje este de la nueva era. Que ya ves tú, un mensaje que lanza Araujo para el barcelonismo esperanzador, de que, oye, que estamos dándole la vuelta a la situación entre todos, entre el entrenador, los jugadores, el presidente, la afición, todos estamos dándole la vuelta a esta situación.
Pues Vinicius lo ha usado ya 2 o 3 veces para reírse del barcelonismo. Luego provocando allí a Fali contra el Cádiz, que se acerca por detrás de él y le da así 2 veces en el cuello. No sé, o sea... Pero bueno, veis que precisamente Florentino ha conseguido lo que él quería cuando le dan a Vinicius, con todo esto que he comentado, siendo el jugador más asqueroso y provocador de la historia del fútbol, el premio Sócrates, pues ves que Florentino ha conseguido su objetivo, ha ganado, y sinceramente veo muy imposible que el Barça vuelva a ganar absolutamente nada, a no ser que... Es que sinceramente, mira, tío, coged, socios, coged, echar a Laporta, echar a Xavi, y a ver si con un poquito de suerte el Barça se convierte en sociedad anónima deportiva, nos compra un jeque como el del City, ¿eh? Y así la próxima vez que queráis hacer moción de censura comáis una puta mierda. Porque ya el club no va a ser vuestro. Que es una de las cosas que más deseo con toda mi alma. Que el club deje de ser de los putos socios de mierda. Que no tenéis perspectiva, tío. Que no tenéis absolutamente ningún tipo de idea del fútbol. Que dais asco. Ojalá el Barça sea sad para que nos compre un jeque como el del City, ponga un entrenador y apueste por él, independientemente de lo que digáis vosotros. Que os le sude los huevos vuestra opinión de mierda. ¿Qué es lo que tenéis? Una opinión de mierda. En fin, yo lo voy dejando por aquí. Si alguien ha llegado a este punto, pues te lo agradezco. Si estás escuchando hasta aquí. No sé, siento si me he calentado. He intentado esperar, dejar un tiempo para enfriarme. Pero no sé, me enerva mucho la situación de mi equipo. El equipo que me ha dado tantas alegrías a lo largo de mi vida. Y en algún momento de que otro me ha sacado de un momento bastante malo. Me jode mucho verlo así, precisamente por gentuza como los socios del club, que son los que tienen el poder y lastimosamente le van a hacer una moción de censura al presidente que nos está saneando económicamente y nos ha vuelto a poner en el escaparate mediático, consiguiendo los mejores acuerdos junto al Madrid de todo el puto mundo del fútbol. En fin, paso, lo voy dejando por aquí. Si os ha gustado el vídeo, pues dejadme un like, que siempre lo agradezco para seguir continuando, y un comentario dando vuestra opinión. Nos vemos en el próximo vídeo y adiós.